Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rabbana wa azala an qulubina al'ama wa hadana. نحمده سبحانه وتعالى حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحي أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله تعالى به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأمن به بعد الخوف ولما به بعد الشتات، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه غر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kuyamikidwa konse ndi kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, madalitso ndi mtendere zipite kwa Mtumiki sallallahu alaihi wasallam, akubanja kwake, masahaba ake ndi ena onse otsatira njira yowongoka kufikira tsiku lomaliza. Dzulo timamalizitsa nkhani ya Sulh al-Hudaybiyah, pamene timaona nkhani yonse ya Sulh al-Hudaybiyah. Nde lero tikhala tikupitiriza pamene panathera Sulh al-Hudaybiyah, kumapitiriza tsopano malesoni amene titakambirane pakanthawi kamenepa. Iyi ndi lesson yathu, lesson number 1, nkhani yokhuzana ndi Fatih Makkah. Pambuyo pa Hudaybiyah, pambuyo pa mgwirizano wa pa Hudaybiyah, Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anakalowa mu mzinda wa Makkah. Tinafotokoza nkhani yonena kuti aya ya Allahu subhanahu wa ta'ala ya Surat al-Fatih, pamene akunena kuti inna fatahna laka fatahan mubina, si nkhani ya Fatih Makkah. So timafotokoza mmene Allahu subhanahu wa ta'ala anaperekera victory, komano taona kumene kuja kuti Asilamu anayenda ulendo wonse ndipo victory sinaoneke ndi maso. So nahnu fi as-sanati as-sadisa, ya fi as-sanati as-sadisa min al-hijra. Apa tsopano tili mchaka cha nambala 7. Tinachokera pambuyo, tinachokera pa nthawi ya hijra, tinakamba za hijra, kenako Mtume sallallahu alaihi wasallam anafika ku Madina, kenako tinafotokoza zokhuzana ndi nkhondo ya Badiri, kenako Uhud, Khandak ndi zina zambiri mpaka nakufikira pa Hudaybiyah. So now tili mchaka cha nambala 7, chisamukire ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ku Makka kupita ku Madina. Nama nabiyu sallallahu alaihi wasallam faraa fil manam ar-ru'ya. Mtume sallallahu alaihi wasallam tinafotokoza kuti anagona tulo, nde kutulo kuja anaonako maloto annahu yadkhulu al-masjid al-haram wa yatufu, was-sahabatu kadhalika, as-sahaba kadhalika yadkhuluna wa yuhalliquna ru'usahum wa yuqassirun. Tinafotokoza zona kuti Mtumiki anagona tulo, atagona tulo anaona maloto, analota maloto. Maloto amaona, amaziona iyeyo mwini wake ali ndi masahaba ake akulowa mu mzinda wolemekezeka, mu mzinda wa Makka, akukapanga umra. Mtumiki sallallahu alaihi wasallama ndi masahaba akulowa mu mzinda wa Makka ndi kukapanga umra. Kumene kuja kuzungulira pakaba, kenakonso kuzinga, kumeta, kuyepula tsitsi. Ende wakati qala Allahu dhalika fil Qur'an. Nkhani imene iso ndiyona kuti sikuti malotowo atangolota nkuwauza ophunzira ake kuti basi zinangothera pompo, koma kuti Allahu subhanahu wa ta'ala akusimba nkhani ya maloto imeneyi kunena kuti laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi latadkhulunna al-masjida al-harama insha Allahu aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba. Kuti Allahu subhanahu wa ta'ala laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq, kuti ndi maloto woona adi amene Allahu subhanahu wa ta'ala uchitira umboni kuti ndi maloto odi woona amene mtumiki wanu anawaona. Ndithu ndi maloto ndi woona adi. Latadkhuluna al-masjid al-harama insha Allahu aminin, mudzakalowa mmene momwe, mudzakalowa mu mzinda wolemekezeka, mudzakalowa ku masjid al-haram mwaufulu mopanda kuopsezedwa. Muhalliqina ru'usakum, muhalliqina ru'usakum wa muqassirin, mudzakameta, mudzakayepula tsitsi, la takhafuna, mudzakhalanso opanda mantha. Yani udzakhala ulendo waufulu ona kuti palibenso amene angazakuopsezeni that time. Fa'alima ma lam ta'lamu, koma kuti Allahu subhanahu wa ta'ala anali akuziwa zimene inuyo simunali kuziziwa. Faja'ala min duni dhalika, komano before that Fajala min duni dhalika, komano before that akupatsani fatihan kariba, kamena kuti before that akuyikirani isanafike nkhani imeneyoyo, isanafike nkhani yokalowa mu mzinda umenewo, ndikuti akupatsani kaye a victory mopompano ni imene ikuonetsa zona kuti imeneyo inali sulhu al-Hudaybiyah. So victory imeneyi inabwera bwanji? Mtumiki sallallahu alaihi wasallama adawawuza otsatira ake za ulendo ku Makka, chifukwa maloto amene wawa ndiye kuti akutsindika za umra ya Asilamu. Mtumiki pa ulendo umenewu sakufuna nkhondo, akungofuna kuti akangopanga umra. Ndiye adawalamula masahaba, kapena kuti anatuluka ndi masahaba okwanira 1400 kuwauza zona kuti avale ihram, komanso sikuti zinathera pompo kuti uonetse kuti ndi ulendo wa mtendere. Anasankhanso kuti ayende m'miyezi imene nkhondo inali yoletsedwa mpaka anakafika pa Hudaybiyah. Nkhani imeneyi mmene takhala tikulongosolera m'malesoni onse a sulhu al-Hudaybiyah. Makuraish atakana zonena kuti Asilamu alowe mu mzinda wolemekezeka, anthu aja analemberana pangano, analemberana treaty, anapanga mgwirizano ona kuti izi mfundo izi ndi zimene inu ndi ife tizigwirizana, kapena kuti ndi mfundo zimene inu ndi ife tizizitsatira mpaka nakuti paduse mulingo wa nthawi yotere. Ndipo panapeza zona kuti Suhail bin Amr anabwera ndikukambirana ndi Mtume sallallahu alaihi wasallama, ndipo cholembera chinali m'manja mwa Ali ibn Abi Talib. Awaluha 10 sanawat, nkhani yoyambira ndiona kuti mgwirizano ndi wa zaka 10. Imeneyo ndi mfundo yoyambirira ya sulhu al-Hudaybiyah. 10 sanawat ma tadkhulu Makkah wala tuqbilu alaina, pa zaka 10 palibe kupangana interrupt, palibe kuti iwe uzitiopyeza, iwe uzibwera mbali ino, no, iwe uzikhala kumeneko uzipanga dawa yako, ifenso tiziyenda mwaufulu, palibe kupangirana ziwembu, palibenso zifukwa zona kuti Abu Sufyan wapita ku Shami, iwe ndiye ukamutchingire njira. Nkhani imene ijayo for 10 years have to stop. Nkhani imene ijayo ifunika kuti ithe kaye. Wasani, mfundo yachiwiri imene inali pa sulhu al-Hudaybiyah ndiona kuti anna man yuslim min al-kuffar wa yatik, munthu akalowa chisilamu kuchokera ku Makka, ma tadkhuluhu ma'ak, munthu ngati akulowa chisilamu kuchokera ku Makka ndi akufuna asamukire ku Madina, munthu usamamulole ku Madinako, uzimbweza ku Madina, uzimbwezera ku Makka, turji'uhu ilaina, uzimbwezera ku Makka. Ndiye kuti kuyambira lero sitizilola munthu kusamuka kuchokera ku Makka kusamukiranso ku Madina. Wathalith anna man ya'ti min qaumika murtaddan ilaina naqbaluhu, komano ngati munthu akutuluka chisilamu ku Madina kubwera ku Makka, ife munthu amene tizimulandira. Yani mfundo zake zanena kuti makufaru makafiri amafuna kungowapondereza Asilamu 10 years asapange ataki, for 10 years kusakhalenso hijra, munthu akamasamuka azimbweza, azibwerera ku Makka. Koma ngati munthu akusamuka kuchokera ku Madina kupita kumbali ya makafiri, ndiye kuti makafiri azimulandira. Wa rasulu yuwafiqu wa yuwafiqu, komano Mtume sallallahu alaihi wasallam mfundo ina iliyonse amangoti inde ndavomera, inde ndavomera, inde ndavomera. Chifukwa chani? Li annahu ya'lamu anna al-mawdhu akbar min dhalik, chifukwa choti Mtume sallallahu alaihi wasallam ankadziwa zona kuti nkhani iyi siyo khayi, nkhani si iyiyi, pali nkhani ina yake imene ikubwera kutsogoloko, ndipo nkhani imeneyo ndi nkhani imene ili yayikulu. So fawafaka alayhi salatu wassalam wa kutiba sulh, ndi Mtume sallallahu alaihi wasallam anagwirizana nazo zimene zinakambidwa pa sulh al-Hudaybiyah ndi Suhail, ndipo kenako anayamba kulemba zimene agwirizanazi. Suhail ibn Amr waqa'a Muhammad Rasulullah, izi ndi zimene agwirizana Suhail ndi Muhammad Rasulullah. Wakataba Ali bismillahi rrahmani rrahim, pamwamba papepala Ali ibn Abi Talib analembapo bismillahi arrahmani arrahim. Faqala, ndi Suhail ibn Amr ananena kuti wamani arrahmani rrahim, tsopano arrahmanu arrahim amene yonse ndiye ndi otiso ukulemba bismillahi arrahmani arrahim, wamani arrahmani rrahim. So arrahmani rrahim amene ndiye mayina awa ndiye ndi andaniso. Mtume sallallahu alaihi wasallam umuuza zona kuti ameneyo ndi mayina so Allah subhanahu wa ta'ala, amene ndi mayina a Mulungu. Anaona kuti ife mayina ameneyo sitikuwadziwa. Uktube bismika Allahumma, iwe ungolemba bismika Allahumma basi, palibe zona kuti kuli Mulungu arrahman, Mulungu arrahim, Mulungu ndani, ife zimene sitikuzidziwa. Zimene zija anafufuta. Fakataba min Muhammad Rasulullah, atangolemba zona kuti Muhammad, kwina ndikulemba kuti Rasulullah. Qala, Suhail ananenaso zona kuti law amanna annaka Rasulullah ma raddainak, yani ma qatalnak, Tikanaziwa zona kuti ife tikanakhulupirira zona kuti iweyo iwe ndiwe mtumiki wa Mulungu, ife sitikanakukanira, ife sibwezi tikulimbana nawo, sibwezi tikukuletsa zona kuti ulowe mu mzinda wolemekezeka. Ndiyeno anamuwuzanso zona kuti afufute ndi alembe Muhammad bin Abdullah bin Abdulmuttalib. Ndiye zimene mtumiki sallallahu alaihi wasallam tsopano alemba bismillahi rahmani rahim, amufufutisa arrahmani rahim, nawo akumufufutisa Rasulullah. Mtumiki akumuwuza Ali ibn Abi Talib zona kuti ufufute Rasulullah. Ali anakana zona kuti zimene sizingatheke, sindingafufute, mpaka na mtumiki sallallahu alaihi wasallama wa masahaha biyadihi alaihi salatu wassalam, mpaka na mtumiki anamufunsa zona kuti malo ake ndi ati, atamulozera, kenako anafufuta. Wawafaka alaihi salatu wassalamu ala tilka albunut, kenako mtumiki sallallahu alaihi wasallam anavomerezana ndi mgwirizano wa pa Hudaybiya pamene paja. Nkhani imeneyi ndi nkhani imene takhala tikumalizira makamaka kumapeto kwenikweni pamene timakamba zolongosolana nkhani ya suluhu al Hudaybiya. So chimene chinachitika nchona kuti atangomaliza kulemba pangano limeneli pakati pa mtumiki sallallahu alaihi wasallam ndi Suhail ibn Amr, mwana wa Suhail ibn Amr ndi amene anabweranso kuchokera ku Makka. Same time angomaliza kusayinirana, kenako kubwera mwana wa Suhail ibn Amr kuzalowa Chisilamu. Bambo wake alipompa akutsutsana ndi mtumiki, mwana wa munthu ameneyi anabwera same time kuza azalowa Chisilamu, kenako asamukire ku Madina. And Suhail ananena kuti munthu woyambirira kuti akanidwe pa panganoli ndikuti akhala ameneyi, ndipo mwana uja anamubwezadi, sanasamukire ku Madina, anamubwezera ku Makka, kusonyeza zona kuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam kutsatira pangano la pa Hudaybiya anayambira pa Hudaybiya pompa. Tsopano yasala mbali ya Makuraishi zona kuti tsopano atsatire nawonso mapangano apa Hudaybiya. Kenako mtumiki sallallahu alaihi wasallam anawalamula masahaba zona kuti amete komanso ayepule tsitsi komanso azinge zinyama. Ende zimenezi ndi zimene masahaba sanapange. Chifukwa chani? Chifukwa kuti masahaba anali ndi mkwiyo, chifukwa chonati after zaka 6 achisamukire kuchokera ku Makka, ena mwa iwo amafuna akaone malo awo, ena mwa iwo amafuna akakumane ndi azibale awo, ena mwa iwo amafuna akaone malo awo, minda yawo, ena mwa iwo anausowa mzinda ndi kwawo. Tabani munthu unaona kuti munthu unachotsedwa mu mzinda wako, nawo ukufuna ubwerere, kwangotsala ma kilometers mwina 3 kapena 4 kuti ukaone anthu akwanu, wina wake nkukuwuza zona kuti uzibwereranso komwe kuja ku exile. Anthu amene wanali ndi mkwiyo. Despite zimenezo, anthuso ena ndiona kuti amafuna kuti akaone ku mzinda kwa Makka kuti kumaoneka bwanji, Kaaba ndi chani, imaoneka motani. Anthu achatsala pang'ono akuwauza kuti zona kuti abwerere, so anali ndi mkwiyo. Kuwonjezeranso pamenepo akuwauza zonena kuti inuyonso kuyambira lero palibenso amene azibweranso ku Madina kwanuko kuzapanga hijra, kulibe zimenezozo. So asilamu anali ndi mkwiyo. Even mtumiki sallallahu alaihi wasallam atawuza zonena kuti metani tsitsi, yepulani tsitsi, yambani kuzinga, palibe sahaba amene anapanga zimenezi. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam analowa mu tenti ya Ummu Salama, ndi kumene Ummu Salama amawuza zonati ya ukayambe iwe kupanga zimenezo, ukakapanga zimenezozo ukaona anthu ako akukutsatira. Ndipo mtumiki sallallahu alaihi wasallam atapanga zimenezi, masahaba nawonso anayamba kumutsatira. Kenako ndi kumene kumatsika ndime za Allahu subhanahu wa ta'ala zona kuti inna fatahna laka fatihan mubina, ndithudi ife takupatsa victory yoonekera. Victory yo ili kuti? Popeza kuti apapa angopanga mfundo zimenenso zikuoneka zona kuti ngati kuti ndi victory kumbali ya makufaru, koma kuti apa Allah subhanahu wa ta'ala kunena zona kuti inna fatahna laka fatihan mubina, takupatsa victory yoonekera. Fatih imeneyi ili chapatipati chifukwa asilamu aletsedwa kulowa mu mzinda wa Makka. Chifukwa chani sura imeneyi sinatsike nthawi ya kunkhondo ya Badri? Tinaona ku nkhondo ya Badri asilamu 300 something anamenyana, 317 anamenyana ndi adani 1000, anthu 300 anagonjetsa anthu 1000. Chifukwa chani Allah subhanahu wa ta'ala sananena kuti inna fatahna laka fatihan mubina ku Badri kuja? Apa zikuoneka zinaona kuti asilamu agonja, akuoneka kuti agonja chifukwa kuti avomera mfundo zonse, akubwerera ku Madina, sanapangenso umra. Koma Allah subhanahu wa ta'ala tsopano ndi nthawi imene akunena kuti inna fatahna laka fatihan mubina. Chifukwa chani? Chifukwa chake ndichoona kuti pambuyo pa Hudaybiya, pambuyo pa mfundo zimenezizi, ndi pamene tsopano asilamu anaona victory yogonjetsa mzinda wa Makka. Akanalowa nthawi imeneyi akanapanga chani? Akanapanga umra nkomabwerera, akanasiya anthu aku Makka ali still makafiri. Koma tsopano chifukwa cha mfundo zimenezizi zimene zinapangidwa pamene papazi, sipanaduse zaka zambirimbiri asilamu anakalowa mu mzinda wa Makka, anakapanga umra, ndiponso asilamu amakuraishi onse anakasiya ali asilamu. Ndi pamene Allahu subhanahu wataala akunena kuti lakad sadaka Allahu rasulahu ruya bilhaqi. Nkhani imene, nkhani ya maloto, sikuti ife timabwerera, simunaone zimene zili, simunalowe muzindamo, ndekuti ndi nkhani yabodza. So ndi nkhani yoonadi imeneyi. Latadkhulunna almasjid alharam wa hum raji'in. Anthu aja akubwerera, koma Allahu subhanahu wataala akutsitsa mtima zonena kuti latadkhulunna almasjid alharama insha Allahu amina, muzakalowa mu mzinda wa Makka, muzakalowa ku masjid alharam mwaufulu insha Allah, mudzakalowa. Awatu akubwerera, koma Allahu subhanahu wataala akunena kuti mudzakalowa kumenekoko, mukazakalowa kumenekoko muhallikina ru'usakum wa mukassirin, muzakameta tsitsi, muzakayepula tsitsi lanu. Sipokhapo, la takhafun, mudzakhalanso wopanda mantha ena aliwonse. Koma vuto ndilo kuti fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fatihan qariba. Koma kuti Allahu subhanahu wataala anadziwa zina zake zimene inuyo simunali kuzidziwa, ndipo posachedwa pompo, posanadutse nthawi yayitali, kapena kuti posachedwa pompa, akupatsani kaye victory mwapompano. Ndi akupitiriza Allahu subhanahu wataala, ndime zinayamba kutsika, anthu akubwerera, ndi pamene Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anali akulakatula ndime zimene zizona kuti huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaqqi liyudhhirahu ala dini kulli wakafa billahi shahida. Koma kuti Allahu subhanahu wataala amene anamtumiza mtumiki wake kuti ndi chipembedzo, ndiye kuti Allahu subhanahu wataala anamtumiza mtumiki wake ndi chipembedzo choonadi kuti chidzakhale pamwamba, chidzafafanize zinazi, kapena kuti chidzaonekere pamwamba pa zipembedzo zina. Wakafa billahi shahida. Koma kuti Allahu subhanahu wataala wakwanira kukhala mboni. Muhammadun rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum rukkaan sujjada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-tawrat wa mathaluhum fi al-injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaba fastawa ala suqihi yu'jibu zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfira wa ajran 'azima. Tayyib, masahaba akumva ndime zimene Mtumiki sallallahu alaihi wasallama zikumutsikira nthawi imeneyi, koma kuti umra yakanika. Ndi anazunguzika mitu masahaba zona kuti chikuchitika ndi chani, umachita zona kuti umra yakanika, komabe pakumveka nkhani yonena kuti apa patapatsidwa victory yoonekera. Tayibu, after 2 years zitachitika zimenezi, patadutsa zaka 2 zitachitika zimenezi, anthu ambiri mu zaka 2 zimenezizi analowa Chisilamu, mbumba zambirimbiri zinalowa Chisilamu. Yani mchaka cha 8 tsopano, chimene pamene kuti tikulowa mchaka cha nambala 8 kapena chaka cha nambala 9, Mtumiki sallallahu alaihi wasallam ndi zaka zingati? Ndiye kuti Mtumiki sallallahu alaihi wasallam ali ndi zaka 9, Mtumiki sallallahu alaihi wasallam ali ndi zaka 60 mchaka cha nambala 9. Ndiye mu zaka 60 za Mtumiki sallallahu alaihi wasallam ndi nthawi imene mbumba zambiri zinalowa Chisilamu. Yani kunalowa mbumba za mabanu Aus, zinalowa mabanu Daus, zinalowa mbumba za mabanu Ashija, mbumba za mabanu Sulaima, ndi mbumba zina zambiri zinakhala zikulowa Chisilamu, which means anthu ambiri analowa Chisilamu in 2 years kuposera nthawi yonse kuyambira nthawi imene Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anayamba utumiki kufikira nthawi ya Hudaybiyah. Nchifukwa chake Allah subhanahu wa ta'ala anena kuti inna fatahna laka fathan mubina. Kuyambira nthawi imene Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anayamba utumiki kufikira nthawi ya Hudaybiyah, yani zaka 13 zonse za ku Makka zija, zonse 13 za ku Makka mpaka na zaka 6 7 zonse zimene akhala ku Madina mpaka na kufikira nthawi ya pa Hudaybiyah, Asilamu amene analowa nthawi imeneyo sakukwanira nambala imene Asilamu analowa in 2 years kuchokera after Hudaybiyah kufikira pa Fatih Makka. Kusonyeza zonena kuti nthawi imene Asilamu anabwezedwa kuti asapange umra ndi nthawi imene anthu ambiri analowa Chisilamu. Nchifukwa chake tinena kuti Allah subhanahu wa ta'ala anena kuti imene ija inali victory. Tingoganiza zonena kuti nthawi imene amanyamuka kumeneko kuti apite ku umra ananyamuka Asilamu 1400, komano pa Fatih Makka Mtumiki sallallahu alaihi wasallam ananyamuka ndi masahaba 10,000 kulowera ku Makka, which means anthu ambiri analowa Chisilamu within ka period kochepa kwambiri. So anthu amene wakulowa Chisilamu kumapezeka zona kuti mbumba ina ikulowa Chisilamu, mbumba ina ikulowa Chisilamu, ndi mbumba ina ikamalowa Chisilamu imakhala zona kuti ili ndi udani ndi mbumba ina yake. Ndi anthu amene aja akalowa kuti ali ndi udani ndi mbumba ina yake, ndi kuti udani uja umakhala watha, yani nkhondo imakhala kuti yayima, chifukwa choti anthuwo akulowano mgulu la Sulh al-Hudaybiyah. Nde mkatikati mwa zimenezi munali mbumba ziwiri ku Makka, mbumba ya Khuzaa ndi mbumba ya Bakri. Mbumba ya Khuzaa inalowa Chisilamu, ma rivals yawo mbumba ya Bakri. Anthu amenewa, mbumba ya Bakri ndi mbumba ya Khuzaa, sipamadusa nthawi asanamenyane nawo, chifukwa chonati mbumba ya Khuzaa yalowa Chisilamu, mbumba ya Bakri sinalowa Chisilamu. Kunatanthauza zona kuti mgwirizano wa pa Hudaybiya uja walowano pamenepopo, ndiye kuti mbumba ya Bakri ndi mbumba ya Khuzaa sangamenyane mpaka na zaka 10 zidutse. Mabanu Bakri sanakhutitsidwe zona kuti atsatire za Sulhu Hudaybiya, anafunabe kuti awapange attack Makhuzaa. Ndi anapita ku Makuraishi: "Akuluakulu, tikufuna kuti tiapange attack Mabanu Khuzaa." Kumene kuti anapeza achina Abu Sufyan, Suhail ibn Amr, Ikrima ibn Abu Jahl, Safwan ibn Umayya, Ikrima ibn Abi Jahl, Safwan ibn Umayya, anthu amene wawa ngati akuluakulu Amakuraishi: "Tikufuna tiapange attack Makhuzaa, so tipange bwanji?" "Musapange attack, chifukwa chonoti pali mgwirizano pakati pa ife ndi Muhammad. Anthu amene mukapanga attack, Muhammad uja abwera. Sitikufuna munthu amene uja abwere for 10 years." Ndiyeno anthu aja atakakamira, Makuraishi anena kuti, "Okay, taibu, zimene tingapanga apapa, tikuthandizani ndi zida. Tikakuthandizani ndi zida, tikupatsaninso na anyamata, ndiye mukapange attack anthu aja." Mabanu Bakir anapita kukapanga attack Mabanu Khuzaa pamalo potchedwa kuti Alwatiri, pafupi ndi pa Masjid al Haram. Ndiyeno akuwapanga attack pamene paja, anapezeka zona kuti Mabanu Khuzaa panafa anthu atatu. Patafa anthu atatu, fasaha fihim faqalu, "Alharam, alharam!" Anthu aja anayamba kukuwa zona kuti, "Mukupangana attack pa haramu, mukutipanga attack pa haramu, yani ndi malo oletsedwa kumenyana nkhondo, bwanji mukutipanga attack pa haramu?" Faqala Ikrima, ndi Ikrima mwana wa Abi Jahl adawumuza Naufal. Naufal ndi mkulu wa mbumba ya Mabanu Bakir. Ndi anamuza Naufal zona kuti, "Ilhaq bihim, amene wofunika kuti wapangire attack, waktuluhum inda alharam. Usadandaule zona kuti kaya ali pakaba, kaya ali pati, pamene ungapezepo anthu amenewo wapange attack, muwaphe." Pa tsiku limene lili Makuraish sanaphwanye pangano lokhali la pa Hudaybiya, koma kuti anawononganso pangano lona kuti sangampange munthu, yani anasiya lamulo lona kuti munthu sangapangidwe attack pa Masjid al Haram, chifukwa pa mzikiti umene uja ndi malo ozungulira sungampange munthu attack, pa sungamenyane nkhondo. Koma Makuraishi pa tsiku limeneli anapangabe attack, anachilimika kuti mpakanabe pachitike nkhondo. Fakatalu minhum asharat inda al-haram, ndi anaphedwa pamene pachapo anthu ambirimbiri. Wamkulu wa mbumba ya Mabanu Khuzaa yemwe ndi Nadhiru bnu Waraka. Nadhiru bnu Waraka anali nyumba yake sikuti inali patali kwambiri, ndi anthu ambumba ya Mabanu Khuzaa anathawira ku nyumba ya mtsogoleri wake, mtsogoleri wawo amene ali Nadhiru bnu Waraka. Atafika kumene kuja, Mabanu Bakiri anatsatirabe mpaka na kumpanda wa wamkulu wa mbumba ya Mabanu Khuzaa, ndipo nyumba mmene mujamonso anaphamonso anthu ena a mbumba ya Mabanu Khuzaa, zimene zinampangisa Nadhiru bnu Waraka kumutuma munthu mmodzi wakumbumba imeneyi amene ali Amr bnu Salim: "Iwe Amr bnu Salim, apapa situation sili bwino. Ukuona anthu atipanga attack, ayambira ku haramu afikira mpaka nyumba mwa ine momwemo. Ndiye kuti mbumba yathu yapangidwa attack, kumachita zoona kuti ife tili pa mgwirizano wa suluhu al Hudaybiya. So uthamange, usapume, uchite chobisala, utuluke upite ku Madina, upite ukamuuze Muhammad zonena kuti ukuku anthu aja atipanga attack, aphwanya pangano la Hudaybiya." Amr bnu Salim, ya jamaa, munthu waona imfa pa haram, munthu waona imfa mnyumba ya mtsogoleri wake, anthu akungophedwa ngati mbuzi. Ananyamuka usiku womwewo kuyamba kuthamanga ngamira yake, kucha kuda, kucha kuda, sanapume pena paliponse. Nde anayenda mpaka na anakafika ku Madina. Atakafika ku Madina, anakafikako masana, anapeza anthu ali busy, ali m'minda zawo, wina aliyense. Sinanga ndi anthu ona kuti tsopano ali pa ufulu, akuza zona kuti Makuraishi sangabwere kuzatipanga attack, ndi anthu ona kuti ndi anthu otanganidwa m'minda zawo. So anapeza anthu ali m'minda zawo, koma Amr bnu Salim anathamanga straight kukalowa mumzikiti wa Mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Anapezamo ndani mumzikiti? Anampeza Mtumiki sallallahu alaihi wasallam ndi sahaba mmodzi. Riwaya lina limanena kuti anampeza Mtumiki ndi masahaba, komano riwaya limene titayambe, limene titifotokoza mu Fatih Makka, tifotokoza la riwaya imene likufotokoza zona kuti anampeza Mtumiki ndi sahaba mmodzi amene ali Hatib bun Abi Baltaa. Hatib bun Abi Baltaa. Ndi Mtumiki sallallahu alaihi wasallama akumuona Amr ibn Salim. Amr ibn Salim akubwera, munthu watuwiratu, mukuziwa kuti ulendo wapangamira, munthu watuwiratu, komano akuoneka kuti ali ndi phuma, komanso akuoneka zona kuti munthuyo ali ndi mantha akulu. Ndiye panalibenso nthawi yolenjerana, panalibe nthawi yopatsana moni. Amr ibn Salim atangotsika, nthawi yomweyo anayamba kulakatula mawu amene ali tsinde la Fatih Makka. Mawu amene analakatula Amr ibn Salim ndi nkhani imene inayambitsa Fatih Makka. Kungotsika nthawi yomweyo, munthu ali ndi phuma, ali ndi mantha, akuchokera ku nyumba, waona imfa zambirimbiri, komanso munthu una kuti akuoneka zona kuti munthu mantha ake mpaka akunjenjemera. Atangofika anafikira kunena kuti ya rabbi inni unashidu Muhammada baina abina wa abihil atlada fansur hadaka Allah nasran a'kada wada'a ibadallahi ya'tu madada fihim rasulullahi qad tajarrada inna quraishan akhlafuka almaw'ida wa anqadhu mithaqaka almu'akkada wa za'amu an lasta tad'u ahada wa hum adhallu wa aqallu 'adada wa qattaluna ruk'an wa sujjada. Ya rabbi inni unashidu Muhammad, ambuye ndikuyankhula kwa Muhammad, baina abina wa abihil atlada, ndife anthu ona kuti ndi linki yayikulu pakati pa iye, pakati pa azibambo athu ndi bambo ake, pakati pa bambo athu kapena kuti pakati pa makolo athu ndi makolo ayowo pali linki yayikulu kwambiri. Fansuru hadaka Allahi nasran i'tada, tikufunika victory ine yake, tikufunika chipulumutso china, tikufunika defense. Wada'a ibadallahi atu madada, so tikufuna kunena kuti asilamu abwere ku Makka, abwere chigulu chambiri, sikuti abwere anthu, sitikufuna anthu 1000, sitikufuna anthu 2000. Wada'a ibadallahi ya'tu madada, tikufuna anthu abwere ambirimbiri azatipange defend, chifukwa uku kusizili bwino. Fihim rasulullah, tikufuna mmene momwe mukhalenso mtumiki. Fihim rasulullah kad tajarrada, abwere limodzi, sikuti angotumizanso anthu amba, sikuti angotumiza masahaba okha, tikufuna kuti gulu la asilikali amene akufunika kuti abwere azatipange defense, azatipange defend yo, mukhalenso mtumiki wanu. Inna quraishan kad akhlafuka almaw'ida, chifukwa yonati makuraishi ukukutu pangano lija aliphwanya, nkhani ya Sulhu Hudaybiyah ichatu kuyasira kugwira ntchito. Wa anqadhu mithaqaka almu'akkada, zimene munkalumikizana, zimene munkalumbira zija, zimene munalemba zija, zimene zacho aziona kuti ndizopanda ntchito. Wa za'amu an lasta tad'u ahada, ndipo iwowo mmene amatipanga ifeyo atake ukuku anati adalimba mtima zoona kuti inuyo simungabwere, simungatumize wina aliyense, simungabwere kuzatipanga defend. Wa hum adhallu wa aqallu adada, chifukwa zoona kuti iwowo akuzoona kuti asilamu ndi ochepa komanso ndi anthu ofowoka. Waqattaluna ruk'an wa sujjada, ndi atipha kuchokera ku haramu mpaka na ukafika nyumba zathu, kwina kulikonse pamene amatipeza amatipha kawo, akumakupeza uli pa sajida amakuzinga, kakupeza uli pa ruku amakuzinga. Waqattaluna ruk'an wa sujjada, ndi atipha anthu acho kukuku, atiwonongera pangano lija. Atangomva zonena kuti waqattaluna ruk'an wa sujjada, atangomva zonena kuti makuraishi ukuku pangano lijatu aliphwanya, twaiba aliphwanya motani, ndi atipha tuku, atipha momvetsa chisoni moja. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anayimirira same time ndi ukali, anayimirira ndikunena kuti nasarta ya Amr ibn Salim, tikupasa victory, tikubwera konko kuzakupanga defend, tikubwera konko kuzakupanga defend. Kenako Amr ibn Salim anakweranso pangamira yake nkumabwerera ku Makka. Makuraish sakuziwa zoona kuti Amr ibn Salim wapita ku Madina, sakuziwa. Abu Sufyani adawalamula zoona kuti pasapezeke munthu wotuluka mu mzinda wa Makka. Chifukwa chani? Akuopera kuti nkhani ukakhoza kuzampeza Mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Makuraish anapita kukapanga meeting, akuluakulu, pangano lija apapa ndiye laphwanyika, tipange bwanji? Meeting imenemo anamuyitanamo Abdullah ibn Sa'ad ibn Abi Sarh. Uyu ndione kuti analowa Chisilamu ndikusamukira ku Madina, kufika ku Madina kuja ndikutuluka Chisilamu ndikusamukiranso ku Makka. Ukuona bwanji? Ukuona kuti Muhammad angapange zotani? Ndi Abdullah ibn Sa'ad ibn Sarh ananena kuti mmene ndikuwaziwira Asilamu, akangomva zonena kuti sulhu imene ija yaphwanyika, abwera kuno do or die. Asilamu ukangowaputa, alibe zoona kuti kumaloko ndikoopsa, kumaloko kuli adani amphamvu, iwowo abweratu kuno. Ndiye tipange bwanji? Tilipire dipo? No, mtumiki zimenezo sangalole. Tipange bwanji? Titumize anthu okapepesa? No, mtumiki zimenezo sangalole. Kenako Abu Sufyan anena kuti ineyo indi ra'ayi, ine ndi ndi maganizo, ine ndipita ku Madina ndikakambirana ndi Mtumiki sallallahu alaihi wasallam, ine ndikakambirana ndi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndikakambirana naye point imodzi yana kuti tikapange edit nkhani ya pa Sulh al-Hudaybiyah, tikafufute mfundo zina, tikayikeko mfundo zina. Yani ngati kuti munthu mbumbazo ngati zalowa Chisilamu baada Sulh al-Hudaybiyah, ndiye kuti sizikugwirizana ndi mgwirizano umene uwu. Ngati kuti anthu akumenyanaso pambuyo pa zimenezo, zimene sizikugwirizana, cholinga chona kuti imfa iyi mpaka na Asilamu asabwere ku Makka. Zimenezi ndi zimene Makuraishi onse anagwirizana zona kuti iwe Abu Sufyan upite ukakumane ndi mtumiki, nde ukasinthe mfundo za pa Sulh al-Hudaybiyah. Ndipo Abu Sufyan anatenga maganizo amenewo. Kenako ulendo olunjika ku Madina unayambika. Kodi Abu Sufyan anakafika bwanji ku Madina? Abu Sufyan atalowa mu mzinda wa Madina, Asilamu ndikumuona zona kuti mtsogoleri wa makafiri uja ndi uyu. Asilamu anapanga react motani? Kodi Abu Sufyan atafika ku Madina anafikira nyumba ya ndani? Anakafikira nyumba ya mtumiki? Anakafikira nyumba ya Abu Bakari? Kamene anakafikira ku mzikiti? Kamene anafikira mwa ndani kwenikweni? Nanga chinachitika ndi chani atafikira nyumba yoyambirira ku Madina? Komanso kodi za pangano la pa Hudaybiyah, Abu Sufyan adamba kumufotokozera mtumiki kuti apa Hudaybiyah paja pakufunika tisinthe izi, mtumiki anayankha kuti chani? Komanso kodi Asilamu 10,000 amene wawa ananyamuka motani ulendo olunjika ku Makka? Anangonyamuka kuti tiye ndikupita ku nkhondo ku Makka, kamene mtumiki anayuza system yanji yona kuti mpaka na akafike ku Makka? Komanso kodi Abu Sufyan atamvana zona kuti Asilamu ajano akubwera ku Makka konkono anapanga bwanji? Kodi Makuraishi adatani Asilamu atalowa mu mzinda mwa Makka mwazizizi? Nthawi imeneyi anakhala pa Hudaybiyah kumatumiza nthumwi, kutumiza uyu, kutumiza uyu. This time around panalibenso zona kuti titumiza uyu, titumiza uyu, titumiza uyu. Analowa mu mzinda mmenemu mwazizizi. Kodi analowa bwanji? Fatih Makka, ma qissat Fatih Makka, nkhani yonse ya Fatih Makka inayenda bwanji? Iyi timalongosola apayi ndi introduction, kapena kuti ndi chifukwa chimene chinapangisa kuti papezeke Fatih Makka. Ndi mapologalamu amenewa tikhati kukambirana nkhani zimenezi za Fatih Makka, insha Allah, pompano pa Al-Iman wal Istiqama, komanso ndikwena kuliponse kumene makhala mukutimvera. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.